i'r flwyddyn 2010. Mae gennym ni Ricochet o Ysgol Uwchradd Maes Garmon, Cylch, Wyddgreg, rhanbarth Flint ar Exam. Ti'n iawn, enw ni ydy Ricochet, a rydyn ni heddiw, rydyn ni am perfformio can sydd yn codi ymwybyddiaeth tuag at iechyd meddwl. Mae can yma amdan dyn yr enw Dave. Dyma, edrych i mewn.